lang swalong Central Urban Scheme lapen ke ongdung kaching thuramo tim karbiang longpen kangpupon. Arta kijum hegao sopia phan KKCA kongchun bang Welson tisu chulang remden. Lang tuk berong arat non puanta dongchan alangsi junang bomlang. Kardom, Karbing Nong Life, Prime Time Birta Longpen, Nilisa Mijuli Baby, Nonarji Tha, Birtang Tonpen. Karbing Long District, Karona Kile Cheng, Kalitang Shyama Prasad Mukherjee, Urban Mission Scheme Pen, Jasimet Mahamaya Pen, Numati Constituency Cluster Angkangalong, Pregjam Kaching Thura Sayamo, Kedeng Ponjia Phanpura, Crore Crep Hotanka, Lapen, Pregjam Kaching Thura Sayamo, KAC Team Karbing Longpen, Kangpua Sai, Dengpon. Numati constituency kaparlo Jasamet Kanthi Langso Langsun Kijui Kelang Dimalong Kedamtang Assam Darshan Scheme Pen Longni RCC Adolong Kapatang Daprang Japan KAC Deputy Chairman Rite Singh Hikapin Khatpona Tengpen Patang Ponlo Bangso Dolong Kangpu Ponjia Phanpura Pini Kanthi Langso Langsun Along Chingwai Chingsaya Mai Padoponlo Bangso Mailong Jasamet Numati constituency pen Mahamaya constituency lapen Phuluni cluster ke parlopon Jasamet Urban Mission Scheme pen constituency hini arlo kapaching thurasai kedeng ponjia phanpura Crore Crep hotangka nang palilo Bangso scheme puthak lapen ki ongdung kaching thurasai mo ke klem dang doan pini KAC team karbiang long ke jabang KAC CEM tuliram rong hang arideng pensi inpupon lo Pini labangso scheme kangpu lapen kaching thuramo kangpua puthak klarda kalam theke longjia phan denaronga pherangke bikrom terona longpenle arju ponlona Kardom Karbing Long Life kela aratum duan pini nindung Karbing Long Life team pen ladak kangthi langso eco friendly tourism labangso an so seke pelang meji an so seke pangsi thur ponji phansi pini north east india bong pen kaching hangnai kangthi langso labangso alang sunalong pini Karbing Long Thomas Council CM tuliram ronghang lapen MLA Dorsing Ronghang lapen Pidasing Leng pen Chenglok PM Atum pen Chenglok penangan Karbing Long Thomas Council under kedo department officer Atum pen Chenglok department Atum pen Same pini staff Atum pen Same nak macam dulo pini labangso Jasamet labangso jame kian pon thipi bangke ladak juga damtang Assam Darshan pen humni a bridge kangku pon asai deng ponlo lapen elong long ni sitame parakwa hithi long labangso towar pi akrong sitame foundation lay ponlo lapen ladak hudara roy sitame flood control ahin pen alang litum long esom ponlo lapen penangan non ke bangji labang urban labangso mission central scheme labangso nangkele labangso putas tame pini CM tuliram ronghang lapen dak beneficiary tu benching mai sisa padu ponlo lapen department team tu bench ki klempon kenang jason doan tame pini CM tuliram ronghang arideng besi ipu ponlo normal kini lipi so api bangel pini labangso rat adumpen labangso KAC CEM tuliram ronghang kaningje pona tengke pini bangso Urban Mission Scheme pen nangke pale kuti krip hotangka bangke Numati pen Mahamaya constituency apartment aphanchot lapen bangso tangka ningkan isiang bongsi kaching thura sayamo klempon anji pusi CEM ronghang pen ningjepon local MLA lapen local MCA tu local MLA pen local MCA tu chingwai chingsai pensi laso scheme bang laso wan pensi ladak Mahamaya lapen nomati konsersi until estimate angkana sanction lo 15 crore. So 15 crore sa mangkin kani siang mong petang yer nanti lapen petang wegi lapen kila so tangka ke koson si claim ke dami malake cluster tum ke chingwai chingsai kumki tu ha tum si claim ko lapen pipia sayang deng mage claim ma tum si chingwai chingsai kalau pen kapre ka scheme dolang masa kebang ni man kita kang kilang so di tu pinpuro lo nasi ham so scheme man ke ada paket la
assembly tanggung ke election aprang dapat tanggal kondiet masih Denarong pen Bikram Teron Karbi Anglong Live. Online asat lang kitok dunamen pen ahem kabuhado na usupia phan awar sai chu NC kacholang remden KKCA akong chunbang Welson tisu hem kangsam kacethap nang Karbia ron marim chuarkli chophejo pangtang ponang jipo abang phamatsi meklang no asai kachoklem rong abangke Karbia ron barim mate Karbia khe phansi nongno ki jo ponason mandetlo lapuson abang phuki do pena joini si ilitum Karbia ham phangalong nongno dora phanglo tangte komadlo lapuson Karbia ham phangaphan nongno ke bana bang phuke Laki madu takali Karbi kurusar cingruma mayalong asong japo mate kongchun bang Welson tiso hendo Alangli inut arta ningkan krip ho sopia phan kacholang rem dera joinisi pini litum kaddo kabeta therak nanglo nilitum birta kirip dunlong atengke kisung ki phowek au sopia hemta atokanu ajoini phone network kabipen non ingdeng kep online satlang ke top dunja phan penangara kisung dokoklo halapu au sopia pota KKCA alongsi kacherab duna joini satlang esek asopia phan bangso KKCA akongchun bang Welson tiso ahem matipung rongkang thera longsi padudunlo Bonta Welson bangke thang kang hon kang jinso be pinpen au sopia phan kedam tang jakhong ni phai inkoira hiniar ni ajo apor cholang rem datlo la solam ki apia po tumpen soar lo song Karbi Women Justice Forum atuma phan ke than dera joini pinia bangke Welson phan nepdam cheksi Dipu Police Station along hodai dam koklo halapu KWJF ahin penta la solam ke aputhak pin rem ponsi adai ke do veka bang phan sodaga kang sai piponang ji pusi ke hang padopon Soarlo tuma phan kachene ka holo lapen kelang remalang ki ke damtang arni penta sumila rong hangpi pendang lok dupiklo setame piniarni anta akang sai long ledera bangke ningduk nimi beti bachao beti padhao po sarkar pen kaning jalam ke thangta amu bang bederlo athe piniarni anta soarlo tuma phan keraikom avi pinlang pusi KAWJF MIP Violet Bepi ningjepon Pini pipo sini litum dak dipu thana nitum ang nangkok pen dak nang litum ang no Isuman alam te jai nang kok alam te kala phelo to dap het jong ni litum ajupon long lo KKCA General Secretary Welson tiso alangli amek ata kom hek abang phio so phan alangli amek kelang nu cholang rem dek puthak sini tum dak thana long non labang so ambirta mate nang litum han nang jonai nang kok lo je alangli inut Karbia ron mate Karbia ron barim tang nang pokok klaim abang pu bang yongsi bihek aso mara phan alang li khaino ka matha pulote kado we kar beng long arar phan ko son sialang ke me to war japon thekbo hala bang so tini tum chini tapen la bang so kes mate la son oso mara kes dupik pani si het jong same same lang so long same la son la kes popon lo je ata ka be so mar tum phan ka phalang no ko pi posi ing ton te dan ma non ke lockdown COVID-19 apor hem hong tet long le apor hut stame la sona gotona ki ong mate ke jum put bangke nitum sor lo song pen ke nitum ning duk pik an ko ipo se ning duk athima ki duk ke boy tum sila hai ki sung phojot ke plang ke phi ke do tum ke phophe ko pi por lo phophe dat ke la ke plang ke phi tum ke dokok hong bar na jok plot no hok ta churi dam jok plot ki duk tum ke hong bar lo pote asabu bak nang mene pu ka chumatha je alang tum ke do dim network ave dere jok asupi phan non online exam ki pidunji pu joine si Welson tiso hem ke amitha so pi phan bidam lo stala bang so aki bidam ko bangke Welson tiso bangke ali tuen dat lo covid apor stame ba online class smart technology mene pu aning ka matha por hu stame alang dik ali tuen dat si meklang no dat lo News report Karbi Anglong Live Karbi Anglong Autonomous Council amahang ke thek ningkan troxy kep artanang pleng dera phita Karbi Anglong arlo ke ongdung arong arara tuma bangke mesen ki junalang non po anta junlong lesi dongchanalang ki junanga tumsi ke onglang
Lakson si lakhain ko rapho nilip MSC constituency ka parlo koilamati hawar langtuk be rong aratum rong ke sengpon ningkanen koi pleng der phita sarkar pen mesen gi junalang long dun de amatsi kai ke amata dongchana langsi junang bomlo langtuk be rong arat kaningje pona tengke nilitumta aningkan wangta vote jog dun bomlo nonan ke jog dun dor anlo bonta thangabar saita sarkar pen nang pipe pusi ningje pon na tum langa chu sokani wang da la pulama la pulo ni tume ha da ke dolo ko tela da pusan si sok bom le ni tumke na tan pus da me la local MSC system me la bang sorong phan lang ke jun ja sawa thangna stamina tu hana pipelang ma ringwel puno jat puno system me he itu pipe na to ni kan wang ta vote ke jog dun bombo jog dun bom lo dun bom lo nili tumarong arara tumabangke laso alang tengalong si jehovok seta junang koklo lapana ka prek ke adima matsi avider lopusi ningje pon nilitum lang nang pinangji pusi MSC pabitra rong pialong johang damlo seta non pu anta nang pipe puta MSC rong pia sangho phan akot pipon tabe ke jang hot balang ke thehot ke na tumko sonsi le bang solang tup ke na tumke jun pon la pusan se lo che ho se ta ni tum ju nan ko lo ka prek la ni tum don thom pli atuma bang ke la se yun pon lo ka prek so thai de lo na to la bang so rong long tup kupul ho na to marong men bang ke ni tum marong men che la da ke lang tuk berong lang tuk berong na bang so rong ko la mati se parlo lo sa me a pias bang ko so pias na to parlo pon ni tum ke da ko so mari pias samari pias tane ko samari pias ke parlo pon la MSC bo beto rong pina tum thangna da ba thana pipe ma ring pinon ring punon ba jat puno sita me he ni tum phan bortoman ke la puson lo no na ma ke ni tum hang se ta me pilo se ta me ni tum phan na pipe de ra sonsi che theklong lo na tum lasi KAC ke chari pon ke theki ding atum la pen jasemet nilip MSC pabitra rong pia hinpen lang tuk be rong arar phan mesen ki juna lang ke longja phan ring hut pi pon asonte rara phan ali longji choki hola pen sonjit kro karbiang nong live lakhain ko rapho nilip MSC constituency ka parlo panjan mera bheti pen de thoran ka chereng thora tawar piniarni anta ke mesen abelang laswang bong hirhiri malom ke langbonga josi chehla nang bomla labangso towar ke wak pen chenglok langbung pen ka chehla nang penangana jerdinglo towar mesen kawi pena jok ka cheleng ki sungki phuala ma phuthak pherang ke thengno nang ka chathandun rintia tengke prabjin pen ke mesen atowar ki pipon ja phan rongara ratum pen ka chuningri padopon bangso towar ke damtang ningkan ko an penlone ajo phirlo soarlo tomake soahut kisum kache tongnang pentanglo se kache langdam ji aphan ke damnang ihina na thu choki hola BPHC rongbong khala pen ihina na thu dei thor an kilometer pho an bak damnang ji lasi KAC CM tuliram rong hang pen nilip constituency IMC pubitra rong piatum prabjin pen kaselam ponbek ji aphan pura sikari rong phara rong asar chondro rong phar pen rong asara tumahin pen kachuningri padopon Koilamati pen Samson ing tila pen choki hola pen sonjit kro karbiang long live Pini prime time birta ke la ponsi kantonik lo